belai khe kha khamu. Chwng 2500 kilometer himwi phaikha. Tini tabuk chini hasteo tongnai kubuni dophani montri sontrirokni isara bai tini oro Delhi police chwngno thwngwi tongo. Borok already chwngno saka, tini 9 tarik merger agreement day. Chini bar bar request khaimani pore borok chwngno, "Thik ase, norokno chwngno himna rwliya," kintu borokni government ni police ni bus rohorani amo bai chwngno dhorna jora twlang thani borok saka. Thik ase, chwng thangya, chwng borokni kokno manwi nakhai se chwng tabuk tamo sakha, na chwng bus bo rimiya, norok himwi bo ma thangya, norok kwnwi kwtham, kwnwi kwtham khe se ma himnai, khorok bwrwini bara sudo se buthup khe ma himya, plus hai khe auto kai thangdi kwnwi kwtham khe. Tini borok Tripura hasteo tongnai kubuni dophani leader rok kasunani, kebengnani, chaki yogwi nai apran chesta khainai, omo hai karne borokni isara bai chwngno himna bo rwjakya, auto kai thangna bo rwjakya. Are borokni gari rohornai hinwi sama bo rohorliya, amtwi khe thwngwi tongnai se. Kintu kok kwrwi, tini 9 tarik merger agreement sign khailaimani sal. Sara Tripura o Homchang rally ni bisingtwi Tiprasa rok kwrak khainai, thansa khainai phunukna nangnai. 2500 kilometer himwi phaikha, kintu borokni bwkha maya goliya. Kisa phano borokni bwkhao kuno maya doya kwrwi. Chwngno tabuk ar himwi thangnai andolon khaina porjonto sujok rwjakya. LED screen thepano sujok rwjakya. Omo hai khe thwngjakmani bagwino chwng tini omo haino siring siring khe chwng saya saya khe lai rikha hwnkhe no belai khe aglai khe domani result manai. O kubuni dophani neta rok chwngno thwngnai rokbo result manai omo hai khe. Tobo chwng tini soklainai, 12 ta ni bising chwng aro soknai, chini protest no kwrak khe phunuknai. Thik ase, norok himna bo riya, norok gari rohorna himna bo rohorya, chwng bebosta khai thangnai, thik ase. Kintu oboni jobab kintu norok mannai hai se. Chini James joto kisu no permission nai tongo, bo bahai bahai khe tamo wngkha abo bo kisa sanai. Belai belai khe hambai chini media rokno. Kha hamyani bisingtwi obono saklaina muchungo. Puila sanani swkang ang joto sara Tripura ni chini Tiprasa rokno tini kha kaham janokna muchungo, tangwi hinmale tini hai sal 9 September no 1949 no merger agreement wngmani bisingtwi Tripura ha je Tripura Kingdom abo Bharat Sarkar bai jukto wngmani sal. Am bagwi tini salo belai khe kha kaham ma yapharo. Tei kaisa digi kha dunukmani hwnkha obono tinini hai salono jebabe Tripura government ni chal bai Delhi hai prai 2500 kilometer hachalo porjonto probab khiklaiwi je movement chwng khlaiwi tongo, a movement no stop khlainani bagwi joto ja kisu nangmani dondo bed joto shokti borok proyog khaiwi, police prosason no proyog khaiwi tini bada khlaiwi chini o andolon no kasunani naijakmani chwng nukha. Miya prai ang jehetu obono responsibility nai tongo, char bar Deputy Commissioners of Police meeting wngkha hai se. Boni sai swkang Station House Officers je Jantar Mantar ni bo bai bo meeting wngkha. First meeting o tamo salaijak tongmani chwng. First meeting o o kokno salaijak tongmani je Tripura ni hainai rok, bises koire train bai rok sokpainai rok, thanai 6 tarik rogo sokpaiwi chwng baksa no bo Birla Mondir o tonikha, baksa no ba Akhil Bharat Hindu Mahasabha o tonikha, borokno o thaini simi Jantar Mantar o tlangnani bagwi bus provide khaijaknai government ni theke, police ni hoite hwnwi salaimani. Second point hwnkha hwnkhe jehetu 9 September 1949 no merger agreement wngkha Tripura. O salo chwng bahai khe chwng merger agreement wngmani prai 76 bosorni pore bwswk joratwi jwngjal khlaijak tong, Tiprasarok bwswk joratwi kosto wngwi deprive wngwi suson khlaijak tong. Abono phunuknani bagwi chwng LED screen ni madhyome Jantar Mantar ni simi phunuknani tongmani, abono borok permission rwna hwnwi Station House Officers bai chwng kok salaikha. Boni poreno taisa haino hai Deputy Commissioner of Police bai meeting wngkha ani. Wngmani pore a kokno salaijak tongmani jotono allow khlaijaknai. Kintu hotat koire tamo wngkha U-turn wngwi Tripura ni hoite chwng bujio probab kwlai khna, government ni hoite chap rohor khna. Suddenly taisa haino hai miya sarikni 4ta digi haio ano phone khlaijak kha, Deputy Commissioner of Police bai taisa meeting khlaijak kha. Meeting khlaijakmani pore LED screen je chini Tiprasani durdosa, dukho, kosto, susito khlaijak tongmano phunukna hwnmani permission no segwi najak kha. Totally democratic babe chwng khlaina tongmani chini rights no sekjakmani nukjak kha hai se. Do thik ase, abo wng paikha. Salaiwi kunu mote khai khlaiya khe khlaiya, chwng chini dukho no prokash khainani hoite live video ni bisingtwi phano chwng phunuk sinai sara India no hwnwi chwng chong kha. Tini morning o taisa haino hai thasingo thik 8 AM o khai station house officers ni call haijak kha, Jantar Mantar ni station house officers ni bus bo chwng norok no provide khai manliya. Are abo tamo? Himwi ma thangya. Himwi bo ma thangya. Char jona ni bisi himkha hwnkhe no dandoniyo oporad wngjak nai pho. Je babe India o sara Bharat borso ni borok rok ni rights tongo. Jantar Mantar hai jaga o movement khlainani, andolon khlainani, kha dumani phunuknani. A rights ki Tiprasa rok ni bagwi simi da sekjak sinai ba? Tangwi sabo abo khlai tong, abo chwng isara rwna nangya, chwng kaham khaino clear khe bujibo, Tripura o achugwi tongnai je government Tiprasani development naiya, Tiprasani manthai manthuni naiya, borokno kintu kasuwi tongo hai se. Hai phano chwng obono sana naio, nwng chwngno bus twi kasuwi mano, nwng chwngno LED screen twi kasuwi mano, kintu jantani bwkhano kasuwi maya hai se. Yes. Tini bo janta rok mokolni mwktwi khiklai Hyderabad rokni miya phai sokpaio hai se thuya karwi. Dehradun rokni tini phai sokpaio hai se. Bwswk jora twi kasunai ba Government of Tripura tei Government of India ni hoite. Yathek kwbai, yathek kwbai tong phaio hai se. Yes, yathek kwbai rok porjonto hai tongo hai se. Para o muya phalwi ajinai rok, gandri phalwi ajinai rok, din hajira khai tongnai rok, 50 teka, 100 teka khai chuba horwi ATM twi rang horwi tongo. Jate mai phaise pono chawi andolon no success khai tu hwnwi hai se. Obono kebengnai kubuni dopharo pap nangnai, pap, pap. Yes, borok tabuk je khai tongmani, je borok phunugwi tongmani, tini hai se chwng obono kwrak jobab ma rwnai. Bangladesh ni langta chengtang phaiphro chwng si mai chanani ri kangsa rwo, mai khopsa chanani suju rwo. Pap nangnai, pap, pap. Tini je norokno seba khaimani, norok romphregwi rohorjakphro, Bangladesh ni romphregwi rohorjakphro chwng bai chubajakmano oswikar khainai tini je chwngno torture khaimani, omoni pap nangnai, pap. Aboni bagwino chwng koinai chini Tiprasa rokno kha dukhu nangnani nangya, kha bainani nangya, borongso chwng taibo chini kwrak khainai. Solidarity no kwrak khe ma phunuknai hai se. Homchang rally bodol bodol nokha nangnai. Yes, Tripura ni government rok, Tripura o je kubuni dopha tongnai rok, suja kok sana khe kubuni dopha tongnai rok kuno dino naiya hai se. Chini manthai manthu, chini manthai chwng dabi adai khlaithu. Kintu problem kha bo se kubuni dopha rok chwngno kasumani chwng bujio. Phiya chini Tiprasa tongwi tongnai MLAs rok, minister rok, ST categories ni borok sudu se kasuwi tongo. Obak nangjaknai kok hai se, wanajaknai kok. Je jagao Manipur o problem wng tongphuru, tamo BJP, tamo Congress, jotono yakarwi kintu dophani bagwi, jatni bagwi thansa wngo hai se Meghalaya rogo. Telangana. Kintu Telangana o, kintu Tripura o hwnkhe tamo chini party se chini bagwi kotor, jati ya jati komor da thang, ha komor da thang, kebo nasna ya hai se, party se bongni bagwi kotor. Am bagwi chwng saklaina muchungo tinini homchang rally, justice ni bagwi chini homchang rally wngnai, dabi ni bagwi chini rally wngnai, injustice khlaijak tongmani khorang wngnai hai se. Tei Jantar Mantar o bo tai srapsa tongphaino jotto borok rokno ang khabai khukbai koyo, jani jani bebosta khai jate aro sokpaiwi Government of India no chini mwktwi, chini khorang, borok je khunju muthubwi asugwi tongwi tongmani, sorkarni building o, AC building o borokno chwng ma sisa rwnai hai se. আর বাংলাদেশি সরকার ত্রিপুরা মে নেই চলেগা। বাংলাদেশি সরকার ত্রিপুরা মে নেই চলেগা, বাংলাদেশি টর্চার ত্রিপুরা মে নেই চলেগা, বাংলাদেশি go back bar bar ma hinlainai, Bangladeshi go back, Borok 2024 phan khai tongthong, 26, 30 phan khai tongthong, Bangladeshi go back, Greater Tipraland jeswk phano chwng nanai nanai, tei chini Tiprasa Accord norok je gosemani no jeswk phano ma rwnai, haiya khe Tripura habo choba cholenai, Tripura habo hor chwngsanai se. Hambai.